Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi programu yapadera ija imene Evangelist Yankho Malizani akupitiriza kufotokoza nkhani zokhuza coronavirus network ya 5G komanso lemba la chilombo kuti nkhani zimenezi zikuti bwanji mogwirizana ndi nyengo tikhalayi komanso buku lopatulika Bible likuti chani pa zimene tikukumana nazo. Dzina langa ndi John Mulimbika, bwanji tikhale limodzi. Takulandiraniso mchigawo china amalawi anzanga pamene tikupitiriza ndi uthenga wabwino wofuma kumwamba pamutu wa Convid-19, 5G ndi lemba la chilombo. Mchigawo chimene chapita tiyesiyana ndi ganizo lonena kuti Yesu Khristu ali yemweyo dzulo, ali yemweyo lero, komanso ali yemweyo ku nthawi zosamaliza. Ganizo linabwera nalo pamene timalingalira za mayi wa ku Samariya mu Yohane chapter 4 kuti anakumana ndi Yesu pa chitsime. Yesu anamuwuza zonse za pamoyo wake, ananyamuka nakawuza abale ake ku Samariya. Atabwera okha adafika potsimikizira kunena kuti adzimvera okha. Yesu Khristu adamufotokozera mayi wa ku Samariya za moyo wake wonse imene amakhalira. Ndiye timonikirana kunena kuti zonse zokhuza mavuto a dziko lapansi, zokhuza Covid-19, zokhuza 5G, kaya kuti kuli Wi-Fi 6, kaya kuli Netflix ndi zina zambiri, zimene Yesu Khristu amadziwa ndipo ndiye khayo amene angavumbulutse bwanji kupyoleranso m'mawu ake. Nde mu tsiku la lero tikupitiriza mu ufumu wachinayi wa Rome. Tikupitiriza ndi ufumu umene chifukwa chani? Chifukwa ndi umene ukuonekera kuti ukhalapo mpaka nakudza kwachiwiri kwa Yesu Khristu. M'bale wanga, mulongo wanga, iwe ndine, masiku amene ukhalawa tikuyang'anizana ndi kudzanso kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Ndi chimodzi chokha basi chimene chatsalira. Ndiye tikuwerenga tsopano mu nthawi ino mu Daniel chapter 7 verse 8 mpaka na 11. Ndinali kulingirira za nyangazi. Taonani, pakati pa izo panaphuka nyanga ina, ndiyo yaying'ono. Patsogolo pake zitatu za nyanga zoyambazi zinazulidwa ndi mizu yomwe. Ndipo taonani, m'nyanga m'menemo munali maso ngati maso a munthu, ndi pakamwa pali kunena zazikulu. Ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando yachifumu nikhalapo nkhalamba yakale lomwe. Zovala zake zinali za mbuu ngati chipale chofewa, ndi tsitsi la pamutu pake ngati ubweya woyera. Mpando wachifumu unali malawi amoto, ndi njinga zake moto woyaka. Mtsinje wa moto unayenda utuluka pamaso pake. Zikwi anamtumikira, ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake. Woweruza mlandu anakhalapo, ndi mabuku anatsegulidwa. Verse 11. Pamenepo ndinapenyera chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena nyangayi. Ndinapenyera mpaka adachipha chilombochi ndi kuononga mtembo wake ndi kuupereka utenthedwe ndi moto. M'bale wanga, nkhani ngati zuka mawerenga pena zimaoneka ngati nzovuta kuzimva, komatu ndi ntchito ya Mzimu Woyera kuthangatira kunena kuti zonse zolembedwa m'mabuku, zonse zolembedwa mu ulosi, munthu akazimve ndi kudziwa kumene dziko likupita. Mu chilombo chachinayi chimene phunziro lapita daona lini choopsa, chochititsa mantha, cholusira dziko lonse lapansi, tidapeza kuti mudatuluka nyanga 10. Nyanga 10 zimene zitatuluka, nyanga zina zitatu zinazulidwa. Komanso nyanga zimenezi pakati pake padazaphuka kanyanga kena kakang'ono kwambiri mu chilombo chimenechi. Kanyanga kameneka kadali ndi maso ngati maso a munthu, pakamwa pakulankhula zinthu zazikulu. Ndi mu verse 11 mavesi amene tawerengawa akunena kuti kanyangaka kadachitanso phokoso lalikulu kwa basi. Zinthu izi ndizofuna kuzilingalira mwakuya kwambiri. Tangoganiza m'bale wanga nyanga yokhala ndi maso ngati maso ako. Taganizira kanyanga kokhala ndi pakamwa ngati pakamwa pakopo, ndikazilankhula zinthu zazikulu. Muchizungu anayamba kuti blasphemy, kumuchitira mwano Mulungu wakumwamba. Daniel, chilombo chidampatsa chidwi, kanyanga kakadampatsa chidwi. Komanso one ganizo lina akutionetsera kuti kupezeka kwa kanyanga kameneka pamene kakulankhula zinthu za mwano ndi kukhala nawo maso, mmene kakupanga phokoso lalikulu, zikulumikizana ndi mpando wachifumu wa Mulungu wakumwamba, zikulumikizana ndi chiweruzo kuti mpaka adayikapo mabuku, mpaka adaonekera wina nkhalamba yakalomwe Mulungu wakumwamba okhala pa mpando wachifumu wake. Kanyanga kakang'ono aka
ufumu wachinayi uwu ukulumikizana ndi chiweruzo cha dziko lonse lapansi. Ndi chifukwa chake iwe ndine m'bale wanga tikuyenera kukhala ndi chidwi ndi ufumu uwu, ndi nkhani za Convid-19 ndi 5G ndi zina zonse zochitika kukhudza mtundu wa anthu mu tsiku la lero. Chifukwa moyo wathu ukutsogoloko kukuonekeranso pano chiweruzo palibenso chinayi. Ndi Daniel zidampatsa chidwi zimenezi mu chapter 7 chomwechi verse 20 mpaka na 23, verse 20 mpaka 25 pali mawu awa: ndi za nyanga 10 zinali pamutu pake, ndi nyanga ina idaphukayi imene zidagwa zitatu patsogolo pake. Nyangayo idali ndi maso ndi pakamwa pakunena zazikulu, imene maonekedwe ake anaposa zinzake. Ndinapenya, ndipo nyanga yomweyi inachita nkhondo ndi opatulikawo ni walaka, mpaka inadza nkhalamba yakale lomwe. Ndi mlandu unakomera opatulika awa mmwambamwamba, nifika nthawi yakuti ufumu unali wawo wa opatulikawo. Haleluya! Anatero chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi, umene udzasiyana nawo maufumu onse, nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. Kunena za nyanga 10 mu ufumu uwu, adzauka mafumu 10, ndi pambuyo pawo idzauka ina. Iyo idzasiyana ndi oyamba aja, nidzachepetsa mafumu atatu, nidzanena mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba pamenepo, nidzalemetsa opatulika awa mmwambamwamba, nidzayesa kusintha nthawi, nidzayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo, ndipo adzaperekedwa mdzanja lake mpaka nthawi imodzi, ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. Bale wanga, mu chapter 7 kuyambira verse 1 mpaka na verse 14 amaonetserapo masomphenya amene Daniel adawaona. Koma ukawerenga kuyambira verse 15 mpaka na verse 28 zikuonekera ngelo atabwera kuzamuonetsera Daniel kumasulira kwa chinthu chimenechi. Ndi mu zonsezi Daniel pakuchita chidwi ndi kanyanga kameneka ufumu wachinayi, taona zimene zikuchitika tsopano. Akutsimikizira kunena kuti kanyangaka kadafika polemetsa opatulikawo wamwambamwamba, kapena kadafika pozunza anthu olungama, anthu okhulupirika, kadafika poyesa kusintha nthawi komanso chilamulo. Pamene apa pali nkhani yakulu kwa basi. Taona mfundo izi: 1, kanyangaka kadatuluka pakati pa nyanga zina, ndi tidaona kuti nyangazi kuyimirira maufumu, kutanthauza kuti pakati pa maufumu 10 amene tinaona kale mu phunziro lapita lija, mafumu ngati England, Germany, Portugal, Switzerland ndi ena amene tinatchula kale, pakati pa mafumu amenewo padatulukanso ufumu wina. Ufumu umene utatuluka udapangitsa mafumu ena atatu kuti asowe, adachita kuzula ndi mizu yomwe. Komanso ufumu umenewu akuti udasiyana ndi maufumu ena, akufotokoza kuti kanyangaka kadasiyana ndi nyanga zina. Mfundo ina imepezeka mavesi amenewo akuti kadalankhula mawu akutsutsana ndi Mulungu. M'bale wanga, takumbukira tidaona za mwana wachitayiko. Nditangoganiza ngatino kanyangaka kapena kuti ufumuwu ukutsutsana ndi wamwambamwamba, kodi pamenepa pali za umulungunso? Pali za umulungunso pamenepa. Talingalira za Ezekiel chapter 28. Talingalira za Ezekiel chapter 28 kuyambira verse 13 mpaka na 17. Tamva mawu awa. Ezekiel 28 verse 13 mpaka na 17. Unali mwideni munda wa Mulungu, mwala uli wonse wa mtengo wake unali chofunda chako: sadio, topaz, diamond, berulo, soham ndi yasipi, safiro, nofeki, bareketi ndi golidi. Malingaka ako ndi akazi ako anakutumikira tsiku lolengedwa iwe, zinakonzekeratu. Verse 14. Unali kerubi wodzozedwa wakuphimba, ndipo ndinakwika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Anayendayenda pakati pa miyala ya moto.
unali wangwiro mnjira zako chilengedwere iwe, mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. Mwakuchuluka kwa malonda ako anakudzaza mkati mwako ndi chiwawa, ndipo unachimwa. Chifukwa chake ndinakukankha kukuchotsa pa phiri la Mulungu, ndipo ndinakuononga kerubi wakuphimba iwe, kukuchotsa pakati pa miyala ya moto. Unadzikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako, wayipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako. Ndakugwetsa pansi, ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akupenye. Mwa mphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama wayipsa malo ako opatulika. Chifukwa chake ndatulutsa moto mkati mwako wakunyeketsa iwe, ndipo ndakusandutsa mapulusa pa nthaka pamaso pa onse akuona. Onse akudziwa iwe mwa mitundu ya anthu adzadabwa nawe. Wasanduka chopsa ndipo sudzakhalanso konse. Taona kulumikizanako. Kanyanga kakuyankhula mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba. Maphunziro adapeza kuti mwana wachitayiko Satana amadokera kumwamba kukira ndi kumakufotokoza apa ku Mweziwe 28. Adafika podzikweza kufuna kukweza iye mpando wakhala pamwamba pa Mulungu wamphamvu zonse. Ndi kusonyeza kuti zimene adachita Satana Lucifala atangwetsano pa dziko pamaso pa mafumu kuti amuone, pamaso pa ife anthu kuti muone. Akutenga mphamvu yake ndukasiyaso mukanyanga kakang'ono. Chivumbutso 13 verse 2 akuti chinjoka chidatenga ulamuliro, ukulu wake, mphamvu zake, mpando wake ndukasiya mu chilombo ichi, kusonyeza kuti kanyanga aka kakang'ono Satana wayikapo mpando wake, wayikapo mphamvu yake. Ndi chifukwa chake verse 25 chapter 7 Daniel akunena kuti kadzesa kusintha nthawi ndi chilamulo. Kuyesa kusintha nthawi ya Mulungu wakumwamba, kuyesa kusintha chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Komanso akuti kadalemetsa opatulika awa mwamba. Bale wanga, zonsezo ukamaziona uzoona zikulumikizana bwino kwambiri ndi Convid-19, 5G, lemba la chilombo ndi kena kalikonse kokhudzana ndi zinthu zimenezizi. Pa nkhani ya kulemetsa opatulika awa mwamba kanyangaka, ukayang'ana mbiri ya dziko lapansi kudali mawu otchedwa Great Fire of Rome, kapena kuti moto waukulu wa mfumu wa Rome mu AD 64, pamene mfumu Nero adasautsa kwambiri anthu olungama, anthu okhulupirika, adasautsa koopsa. Tifuna m'bale wanga tikambirani kuti wewe ukamakhala moyowu uzilingalira mwakuya kwambiri. Fankhanizi ndizofunikira. Nchifukwa chani ine Mulungu wakumwamba akundituma motere kuti zinthu zooneka zobisika izi, zinthu zooneka zosautsa izi zifike pa mbalamba nda chonchi? Chifukwa chani zili chonchi? Ezekiel 33 pali mawu awo. Tamvetsere bwino kuyambira verse 1 mpaka na 6. Ndipo anandidzera mawu a Yehova akuti, wobadwa ndi munthu iwe, nena ndi ana a anthu a mtundu wako, uziti nawo, ndidzafikitsira dziko lililonse lupanga, ndikafikitsira dziko lililonse lupanga. Nakatenga eni dziko munthu wa pakati pawo, nakamuyika awadikirire. Nakaona iye lupanga lili kudzera dziko, nakaomba lipenga ndi kuchenjeza anthu. Ndipo wina kumva adamva mawu alipenga, koma osalabadira. Likadza lupanga nilimchotsa, wadziphetsa ndi mtima wake. Anamva mawu alipenga, osawalabadira, wadziphetsa ndi mtima wake. Akadalabadira, akadalanditsa moyo wace. Koma mlonda akaona lupanga likudza, osawomba lipenga, osachenjeza anthu, nilidza lupanga nilichotsa mwa iwo, munthu atengedwadi mphulupulu zace, koma mwazi wake ndidzaufunsa pa dzanja la mlonda. Haleluya. Bale wanga, zinthu izi tikufukula ifo Mulungu andilankhula kuti wobadwa ndi munthu iwe. Ndikuyena uchenjeza dziko la Malawi. Ku Mozambiki mukumamveranso uthengawo, ku Zambia mukumamveranso uthengawo. Chenjezo ili lifike kwa nonse. Chifukwa chimene chili mkudza patsogolo pa Convid-19, 5G ndi zina zonse, ka Netflix,
Can wifi 6 zonsezi izi zikukhudzana ndi ufumu wachinayi pa dziko lapansi, ufumu wa Rome, kanyanga kang'ono. Ndiye ndifuna kugwira ganizo ili akuti tondeyi padaphukano nyanga ina, nyanga itaphuka inaloza kumpoto, inaloza kumwera, idaloza kumawa, mphepo zonse zinayi, nyanga idaloza konseku kugunda pena paliponse. Ndi verse 9 akuti ndipo mu imodzi ya izi munaphuka nyanga yaying'ono. Waimva nkhaniija? Mu imodzi mwa zimenezi idaphuka nyanga yaying'ono imene inakula kwakukulu ndithu, kuloza kumwera ndi kumawa ndi ku dziko lokometsetsa, nikula kufikira khamu lakuthambo. Khamu lakuthambo lemera Mulungu wakumwamba. Ndi zina za khamulo ndi za nyenyezi inazigwetsa pansi nizipondereza. Bale wanga, nkhani ya kanyanga kakang'ono Daniel chapter 7 mpaka mu Daniel chapter 8 akufotokoza kuti inagunda mbali zonse za dziko lapansi mpaka na dziko la Israeli. Akuti dziko lokometsetsa, dziko la Israeli, mpaka nokagunda nkhani zakupembedza. Ndipo potsiriza pake pa ufumu wawo atakwanira olakwa, idzauka mfumu ya nkhope yaukali yakuzindikira zinsinsi pamenepo, ndi mphamvu yake idzakhala yayikulu. Koma si mphamvu yake ayi, nidza ononga modabwiza, nidza kuzika ndi kuchita ndi kuononga amphamvuwo ndi anthu opatulikawo. Pamenepo taona nkhani akuti kanyangaka ndi ufumu wina wamphamvu kwa basi, umene wakuzindikira zinsinsi zimene zili mu COVID-19, zinsinsi zimene zili mu 5G. Kanyanga aka, mfumu iyi, ufumu ikudziwapo kanthu, chifukwa ikathira mpaka na kuzunza opatulika awa mwambamwamba. Akuti verse 25, ndipo mwakuchenjera kwake adzapindulitsa chinyengo mdzanja mwace, nadzadzikuza mtima wake, ndipo posatekeseka anthu adzaononga ambiri. Kuimva nkhani mbale wanga? Posatekeseka anthu adzaononga ambiri. Adzaukiranso kalonga wa akalonga, koma adzathyoledwa popanda dzanja. Akuti kanyangaka ufumu uwu udzafikanso powukira ngakhale Yesu Khristu. Akuti padzafika kanyengo kena ka mtendere, pamene adzanguti mtenderepo ambiri adzaonongeka. Mbale wanga, tukamba za COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo, ndi tikuona kanyanga kakang'ono, ufumu wachinayi pa dziko lapansi, umene mkati mwa maufumu ena 10 kadatuluka ka ufumu kena kakang'ono, ka ufumu kovuta kwambiri. Ndetano mtamvano ichi tsopano. Ufumu wachinayi ndi ufumu wa Rome. Nde mufumu wa Rome mukutuluka mafumu ena 10. Mkati mwa mafumu 10 amene mukutuluka ka ufumu kena kanyanga kakang'ono. Kanyanga kakang'ono kameneka Rome ali mbali ziwiri. Rome wachikunja, Roman Empire, ndi Rome wachipembedzo, Pope Rome. Ufumu umenewo umene unakhala pa dziko lapansi nuonekera mu mphamvu zake pakugwa pa Western Rome. Mene Rome wakumwera amagwa, ndi pamene mphamvu ya Rome wachipembedzo imaonekera. Mu zaka za pakati cha 476 amadziwa kuti Middle Ages, kuti udzikhazikika ufumu wa Rome wa Pope Rome, Emperor Constantine anatenga kumbali. Ukagwira maina amene ankufufuza mbiri dziko lapansi, ukazipeza fasi ndipita mkati mwakuya fazitengera nthawi yayitali. Mafunso mukumafunsa aja ticheza kuseri pa WhatsApp ndi zina zotero zomkhani zimenezi. Mfumu ina Leo 1 imene dali mfumu ya Pope Rome, Leo 1 adachita zinthu zambiri pakati pa zaka za 440 mpaka na 461 AD. Umufufuza amene umpeza adachita zazikulu kwa basi. Komanso mu zaka za 592 mfumu ina dzina lake Grigore, ndikuti mfumu ya Pope Rome Grigore, anabweretsa mtendere. Mtendere adabweretsa bwanji? Mafumu a Chilombards amene amafuna kuzagwedeza ufumu wa Rome
Roman Empire adafika pofuna kusokoneza mu zinthu zina zonse. Kumano mfumu iyi ya Pope Rome Gregory adathandizira kubweretsa mtendere. Mfumu ina Stephen II adagwiza ndi mfumu ya mafranks Pepin III kuthamangitsa Marombards. Pope Rome adapatsidwa mphamvu mu chigawo cha pakati cha Italy. Ndi mu 1870 kuyambira 1870 pamene nkhani yonse ya Pope Rome idambogwira ntchito kwambiri pa dziko lapansi. Ndi kufotokozeza kuti uone kuti kanyanga kang'onoka ndi ufumu okhawo umene udadza mkatikati mwa mafumu tilatchula kalachi England, German, Portugal ndi enacha. Kutsimikizira kwina ukang'ana mbiri ya ufumu wa Rome ukapeza kuti Justinian amene mkazi wake anali Theodora. Justinian anapanga chinyengo chachikulu, adafotokoza kunena kuti sineso nsilikali za usilikali ndazisiya, ndikuyamba sono panga theology ameneyi ndamadagwirizanitsa chipembedzo ndi ulamuliro wa zandale. Mwaukathyali pachakumbukira kuti Satana atenga mphamvu zake wayika mu ulamuliro umene mukanyanga kakang'ono, ndi amapanga zinthu mozimbayitsa mobisalira. Ndi uone verse ili tsopano mu 2 Korinto chapter 11 verse 14 pamene tikupita kumapeto authenga. Ukafuna kudzaza mbiri m'bale wanga tikambirani kuseriku ena mpaka namba kumaitana kuti pite mmakachisi mwawo kuti zinthu zimenezi akazione zikuphunzitsidwa mwakuya monga mene zilili. Chifukwa chani? Nthawi yapita m'bale wanga. 2 Korinto chapter 11 verse 14 pali mawu awa: ndipo kulibe kudabwa pakuti Satana yemwe adzionetsera ngati ngelo wakuunika. M'bale wanga, Satana adagwetsedwa kumwamba, adagwetsedwa kumwamba mphamvu zake akuzika m'maufumu a dziko lapansi. Watenga mphamvu zake wayika mkanyanga kakang'ono mufumu wa Rome, Pope Rome. Kuonekera ndithu mubisalira mwakachizimbayitsa ndifa yakuti kulibe kudabwa pakuti Satana amadza ngati ngelo wakuunika, amadza munyengerera kuti angubwera monga mene ali Satana, ambiri sangavomere. Ndi pamene tikumaliza uthenga uwu bale wanga kulumikizitsa Convid-19 5G ndi lemba la chilombo. Kumene tikupita kwinako ndi kwakuya tsopano mangala m'malamba ako. Ndi pamene tikumaliza tsiku la lero Yesu Khristu akulankhula nawo mawu awa. Pozindiko Satana akudza ngati ngelo wakuunika, Yesu akulankhula nawo mawu awa. Yohana chapter 10 verse 11 mpaka na 15. Ine ndine m'busa wabwino, m'busa wabwino ataya moyo wake chifukwa cha nkhosa. Wolipidwa amene sakhala m'busa, amene nkhosa sizili zake zayekha. Aona mbulu uli mkudza, nasiya nkhosazo nathawa, ndipo mbulu uzikwatula nuzibalalitsa. Chifukwa ali wolipidwa ndipo sasamala nkhosa. Ine ndine m'busa wabwino, ndipo ndizindikira zanga, ndi zanga zizindikira ine. Monga Atate andidziwa ine, ndi ine ndimdziwa Atate, ndipo nditaya moyo wanga chifukwa cha nkhosa. M'bale wanga, Yesu ndiye m'busa wabwino, anataya moyo wake chifukwa cha iwe, chifukwa cha ine. Mayi wanga, bambo wanga, agogo, mnyamata, mtsikana, Yesu ndiye m'busa wabwino nkufuna kumutsata. Pamene ufumu wa Chiroma ukupanga zobisalira zambiri, pamene ufumu wa Chiroma ukugwedeza dziko lonse lapansi, Covid-19 5G nkati mwakemo muli ntchito yake. M'bale wanga, mudziwe Yesu pakuti ndiye m'busa wabwino. Yesu akuyitana lero kuti umpatse moyo wako, pakuti iye adataya moyo wake chifukwa cha iwe. Iyeyo ndiye m'busa wabwino, nkwabwino kumudziwa ndi kumutsata. Ndikuyitanire kwa Yesu m'bale wanga kuti umudziwe Yesu tsopano, numenda naye masiku oyipa, masiku ovuta meti ukhalawo. Chigawo chinacho tikatupira mwakuya munkhanizi kulumikizitsa Covid-19 5G lemba la chilombo monga mwa chifuno cha Mulungu wakumwamba. Ambuye akudalitseni kufika sonkhani. Nthawi ndiyomwe achita njiru, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvera radio ndi chidwi
kumbukirani kuti mwawi ulipo wokuti mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso mafunso pa zomwe mwamva mu programu imeneyi komanso zina zimene simunazimve mu programu iyi koma zimakuvutani kuzimvetsetsa mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Mukhoza kutchaya lamya kapena kutumiza text message kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 0821 769 323 0821 769 323 komanso 0925 614 147 0925 614 147. mukatereni muyankhulana ndi Evangelist Yankho Malizani mwina mufuna Bible study pa zimene mwamva kapena zimene zimakuvutani kuzimvetsetsa. Dzina langa ndi John Mulimbika, ndiyamikire kuti munali pamenepo. Pitirizani kumvera maprogramu otsatirawa. Ndapita. Yehova ndiye potawira patu thandizo mu masautso, ngakhale namondwe mphepo zivute ana ake samachita mantha. Chinkana mapiri atasunthika sindigwedezeka likonse. Ndikonda kunena za mpulumutsi kwa ine iye alizonse. Wina ndi masula, wina ndi masula, ndiri wa mandibaine. Wina mandiyanka, wina mandiyanka, ine. Wina mandikonda, wina mandikonda, ndingosiya yeka. Yesu wapa Kalvari kwa ine iye alizonse. Chinkana vuto Yesu achitika makala pafupi nane. Asangalatsa ine nkaso wa chimwemwe napukuta misonzi yonse. Achinjiriza ine mtunzi wa imfa mpaka ndikafike kwatuko. Ndikonda kunena za mpulumutsi kwa ine iye alizonse. Wina ndi masula, wina ndi masula, ndiri wa mandibaine. Wina mandiyanka, wina mandiyanka, ine. Wina mandikonda, wina mandikonda, ndingosiya yeka. Yesu wapa Kalvari kwa ine iye alizonse. Wina ndi masula, wina ndi masula, ndiri wa mandibaine. Wina mandiyanka, wina mandiyanka, ine. Wina mandikonda, wina mandikonda, ndingosiya yeka. Yesu wapa Kalvari kwa